Массанеца дика хилда шун. Шмель фу яха? Бала бакъо сога бахар шмелёчек. Хьажал. Ему чар цӀена эций оаш. Мухули ер цӀена бе безам боацаш. ХӀа, Зангуч. ХӀама яхац, саг вац оз. Мехьес тох циски. Немций вахар курагал со лариш. Хьал иштта. Хьал иштта. Со я Зангуч, саг вац оз. ХӀа. Хьавена хьо? Ай, молодец ва хьо. Хьажал. Гой шоана, хьал иштта. Сагал цун секунда. Хьал. Хьал гой шоана урс. Хьал. Хьал иштта. Хьал иштта. ТӀахьан дешча, хьал иштта. Ер ца цӀена бе хи бу бацар оалаш. Хоза сона, цудухьа чу яхас. Аз иштта цӀена бу ер, хьал иштта. Хьал. Хьал иштта. И всё. Вадел. Ну, хоза хӀама да-кх хьалха. Кухне бехиц. Массанахьа чу шу яш хьал айдо тусац. Всё. Хьажал. Ца делаш. Ой. Алло, цӀена аз уже. Ну что? Цхьа хӀама яц. Вот. ХӀанз иштта. Е хийца хӀама деш иштта дӀайоахаш. Дика хьабухабе. Хьабила-била, чуруш хьаяха. Тухта хьерца. Холодильник чу дӀачӀоагӀбе ма безац. Цхьа бийса гӀо цу чу йоаккхий холодильника чу. Аз хьоарал корта чубей. Шийна унца хургболаш бола хох унцани цу кулёка чу Ӏочубеллий. Хьоарал корта чубей, ну, аз кхоана хьайза бӀаргадайтаргда шоана. Тахан бийса даьла хила кхоана. Да, укхаза тӀа зигӀа да сар. Так, баьлар ер цӀенбе. Тукъа тӀахьерца тӀазон. ЦӀенбе, била-била. Тукъа тӀахьерца. А аз тӀаккха ун, е дукха хилча, ер цхьа чӀаьра ма бац ер иштта. На любителя ба ер массанена хоза хет, мишта хов сона. Сона хоза хет. Сазан хоза хет сона. Любой морской чӀаьра хоза хет сона. Эггара сона хоза хетар ер ба-кх корта. А геттара оаш дукха из деш хуле, массанена ховдаьр хургда из. Хьоарал корта чубей, дӀа подноса чу Ӏочубале, аз заморозить ду-кх ер. И кусокаш иштта яхача чӀоагӀа хилац цӀагӀара ераш. Йоккха яц ераш. Зиммике, со газ чӀоагӀа ца еш, иштта мел цӀера дӀатоттабича, хоза хьахул-кх ер. Хоза хул. Так что, из цхьа лайфхак я шоана, урсаца цхьана чу шу я паргӀата цӀена йиш яр. Цу ховча. Бийса даьла хила шун. Маьрша дахалда, везан Даьла, массаварг.